créer un fond artistique à partir de bandes verticales colorées. Pour cela, je me rends dans le menu Fichier, Nouveau. Je vais donc créer un nouveau document au format à destination du web avec une taille de 1600 x 1200 pixels, une résolution de 72 pixels par pouce et un mode de couleur RGB. Je valide par OK. Une fois le document créé, je vais maintenant le remplir avec du noir. Pour cela, j'enfonce sur mon clavier la touche D comme défaut, ce qui me permet d'obtenir maintenant du noir et du blanc en bas dans la palette d'outils. Pour maintenant remplir mon fond blanc avec du noir, j'enfonce en même temps la touche Alt et Backspace. Mon document est maintenant rempli de noir. Étape suivante, je vais créer un calque. Je me rends dans la palette calque et je clique sur l'icône de création de calque en bas à droite dans la palette calque. Une fois le calque créé, je passe dans la palette d'outils et je choisis l'outil rectangle de sélection. Je passe dans la barre d'options, je vérifie les différentes options de l'outil, je suis bien en mode nouvelle sélection, un contour progressif égal à 0 et un style normal. Je me positionne sur le bord supérieur du document, j'enfonce le bouton gauche et je trace une sélection sur la hauteur totale de mon document. Une fois que c'est fait, je vais maintenant remplir ma sélection avec un gris moyen. Pour cela, je passe dans la palette d'outils et je clique sur le carré de premier plan. Apparaît le sélecteur et je vais choisir un gris moyen sur le bord gauche de mon sélecteur. Je vais donc faire ici un clic sur le bord gauche au milieu. J'obtiens donc un gris moyen. Je valide par OK. Une fois que c'est fait, pour maintenant remplir ma sélection de ce gris, je vais donc enfoncer la touche Alt et Backspace sur mon clavier. Ensuite, à partir de la sélection, je vais faire une forme prédéfinie. Je me rends dans le menu Édition et j'opte pour définir une forme prédéfinie. Je vais entrer dans la case nom le nom bande et je valide par OK. Une fois que c'est fait, je vais maintenant désélectionner par commande D sur Mac, CTRL D sur PC et je me débarrasse du calque contenant la bande, soit en le masquant avec l'œil devant le calque, soit carrément en jetant le calque dans la corbeille, ce que je vais faire ici. Une fois que c'est fait, je vais maintenant modifier les paramètres de ma forme prédéfinie. Pour cela, je prends l'outil pinceau, je passe dans la barre d'options et dans la case de forme, je glisse tout en bas de la liste et je choisis ma forme de bande. Une fois choisi, je vais maintenant afficher la fenêtre forme. Je passe dans le menu fenêtre et je choisis forme. Dans la fenêtre forme, je vais cocher dynamique de la forme et je règle la variation de la taille à 50% environ. Le diamètre minimal, lui, va rester à 0, ainsi que pour l'angle et l'arrondi. Je clique sur diffusion. Je vais vérifier que ma diffusion est bien au maximum, à savoir 1000%. Et je vais mettre dans la case nombre 1. Variation numérique, par contre, reste à 100%. Ensuite, je clique sur dynamique de la couleur et je vérifie que tous mes paramètres sont bien à 50%. 50% pour la variation premier plan, arrière-plan, 50% pour la variation de teinte, 50% pour la saturation, la lumière et la pureté. Une fois que c'est fait, je clique sur transfert, anciennement autre dynamique dans la version CS5 de Photoshop, et dans cette fonction-là, je vérifie l'opacité ainsi que le flux. Je vais régler l'opacité à 40%. Et je vais régler le flux par contre, lui, à 75%. Une fois que c'est fait, je vais maintenant mémoriser ma forme. Et pour cela, je me rends en bas à droite de la fenêtre et je clique sur l'icône de création de nouvelle forme. Je vais entrer bande 2 et je valide par OK. Une fois la forme enregistrée, je referme la fenêtre forme en cliquant sur la double flèche en haut à droite dans la palette forme. Et je vais ensuite créer un nouveau calque. Je me rends en bas à droite dans la palette calque et je clique sur l'icône de création de calque. Je vais maintenant peindre mes bandes avec du blanc. Pour cela, je vais simplement enfoncer la touche X sur le clavier
Vu que pour l'instant le blanc est en arrière-plan, j'ai besoin du blanc en premier plan. Via la touche X, le blanc est permuté avec le gris et le blanc passe au premier plan. Une fois que c'est fait, je viens avec mon outil pinceau sur mon document, je maintiens un bouton gauche et je peins une série de bandes sur mon calque. Une fois que c'est fait, je vais maintenant appliquer à mon calque un effet d'ombre portée pour marquer un peu le volume au niveau de mes bandes. Pour cela, je me rends en bas dans la palette calque et je choisis l'effet d'ombre portée. Dans la fenêtre d'ombre portée, je vais laisser le noir comme couleur, opter pour une opacité d'environ 80%. Je vais mettre un angle d'environ 120 degrés, une petite distance d'environ 5 et une taille de 10. Et je valide par OK. Une fois que c'est fait, je vais maintenant créer un deuxième calque également avec des bandes. Je repasse dans la palette calque, je clique sur l'icône de création de calque et avec le même outil pinceau et la même bande, je repasse une deuxième fois sur mon document avec les mêmes bandes. Je voudrais maintenant que mon deuxième calque ait le même effet d'ombre portée que mon premier calque. Pour cela, je vais dupliquer mes effets, plutôt mon effet, d'un calque à un autre. Je viens sur le mot ombre portée, j'enfonce la touche Alt sur mon clavier et je glisse l'ombre portée jusque sur mon calque 2. Une fois sur mon calque 2, je lâche le bouton gauche, j'obtiens donc ainsi un double de l'ombre portée qui est passé du calque 1 au calque 2. Ensuite, pour avoir des bandes plus floues au niveau des extrémités, je vais appliquer à mes deux calques un flou directionnel. Je passe dans le menu filtre, j'opte pour atténuation et ensuite flou directionnel. Je vais définir un angle à 90, donc un angle vertical, et une distance d'environ 150. Je valide par OK. Je vais maintenant appliquer le même flou directionnel à mon calque 1 contenant mes premières bandes. Je passe dans la palette calque, je clique sur mon calque 1 contenant les premières bandes, je passe dans le menu filtre et je prends directement en haut du menu flou directionnel ou encore commande F sur Mac ou CTRL F sur PC. J'applique ainsi le même flou directionnel à mon deuxième calque. Je vais maintenant appliquer à mes calques l'effet de couleur. Pour cela, je me rends dans la palette calque et je viens sur l'icône Ajout de calque de remplissage et de réglage. Et je vais opter pour un calque de remplissage dégradé. Dans la fenêtre, je remplace le dégradé par défaut par un dégradé au choix avec au moins 3 ou 4 couleurs, voire plus. Une fois que c'est fait, je laisse le style normal, l'angle à 90, l'échelle à 100, ainsi que tous les paramètres par défaut de la fenêtre. Je valide par OK. Pour l'instant, mon dégradé cache les bandes. Je passe dans la palette calque et je change le mode de fusion normal en mode de fusion incrustation. Et maintenant, l'effet est visible sur mes bandes et donc le dégradé se mélange avec les bandes de couleur. Je voudrais maintenant que par endroits les bandes disparaissent, qu'on ait des bandes moins régulières, moins visibles par endroits. Pour cela, je vais cliquer par exemple sur mon calque 1 et je vais lui rajouter un masque de fusion. Pour cela, je passe en bas dans la palette calque et je clique sur l'icône Ajouter un masque de fusion. Une fois que c'est fait, je passe dans la palette d'outils, je prends l'outil pinceau et je remplace ma forme de bande par un point rond. Je vais prendre le premier point rond dans la liste. Au niveau de l'épaisseur, on va régler à environ 300-400 pixels. Au niveau dureté, on laisse à 0 pour un effacement progressif. Une fois que c'est fait, j'ai besoin de noir pour gommer. Je vérifie dans la palette d'outils, j'y vais du noir au premier plan, c'est le cas. Et ensuite, par clic, je vais gommer par endroits les bandes, en haut, sur les côtés, au milieu,
pour faire disparaître partiellement certaines bandes. Même chose, je viens sur le calque 2, je rajoute un masse de fusion, je passe dans la palette calque, un clic sur l'icône ajout de masse de fusion, et avec le même pinceau et le noir, je vais également par endroits gommer les bandes pour les faire disparaître par endroits partiellement. Et voilà le résultat final. Si vous désirez modifier la couleur de votre effet, il suffit de passer dans la palette calque, de cliquer 2 fois sur la vignette du calque de remplissage contenant le dégradé, réapparaît la fenêtre et il suffit de remplacer le dégradé existant par un dégradé au choix.